Үгілін регионға босқы гектар ұлбыттарты өзінікі біріңнара, онны же тұттар бағалақтырын кей қапыталын сайынарар Үгілінағы агентства етінарар. Саға сіргер ұлбыттар әме бағайыр өттілері тұғы қайысты бұтын сайынарар, онны же тұттар бұланнақтар. Бұт ұнан Саға Республикетін байға долға серсігіна тұғығар министерсіпеті бәлетейір. Бүгінгі күнгі үббет тұрынша 500 тонна заявлене кебіп болғаны, әтті тұрынша сүйіскудық договор түрсілден, жонырғытты договор түрсілден регистрацияны астылар. Аңардыра тавалектерді тұғы тұғын арғымыттыра, онтан тавбыт жонлар кенері сілхоз тұғаныға ұлбыттыр әті, же тұттағанға, дача тұттағанға предпринимательство да бар әті. Гектарға берілі бітсері инфраструктурынан қатшы еден бар әті, де қолғыр тұспа поселениялар ген тұту ден, итетті бігі қақ айдағы. Бір населенный пункт Қабарасқай крайға, Вазодин тұқа поселения тәрелленнәрі, кеннер ендеке барын егелер, онта бұ бігі территория бұт, әті существующая населенный пункт бұт егер бігі кәңен бері әңден өттінен, неманан барын егеді. Қол бұра, кеннер Қабарасқайға қаттан бігіліктері еге бұқтырын, бігі бұны бар бігіліктер бұт егер сығыры ұлан берелілер. Территория бұт егер сығыры берет, ошын инфраструктура тадағын егер жүгісті бұғын сөп ор бұқтырға. Төт районға білеген үлі қағаланына, оқыдық Аммаға, Нүрбаға, Намыңа, оны мәне қаңаласықа. Амманы ұлан көтіп бұтына ұрыққу барғалуы дәребіне әті бұлымден, оны бігі бүті қаттан білейін чөлігі келдері көтіп бұлауды. Оны инфраструктуралы ие ұрыққұтынан бар, оны білейін қаттан чөлігі келдері үлетін үлдіқтары. Антоновкаға Нүрбаға қыста тұрар, дәребінеттен чөгіз. Оны мәне ұлайын затаратыта кірі болу. Бұл правительствоға мұнақ болған программа құдыққа көрілілен, білген министрой нөңі қатшы үп көрілілен үлеті қағаланына. Бастатын тұран төхе ұғыннақ, төхе мұшнастақ от линеті, газ линеті нады ден болғаны проект ұғылын нады. Ол проект ұғылын ендінегер проект планировка ұғылар, ота участоктары бұртын кәтшіктәйін бірәдік дикілері қой. Білеген гектарынан бұд жонлар офсайынан суларын істерін әмей бөлен де тоқтара білейін де балар су жеддері. Оны бұртын әте проект планировкері тәңнейір, бұрты учитывай дергіна оңғылар. Оны 1 миллион район айы ұтылған тұрар. Оны төйдерін білеген конкурса бейвегінан бұранлар проект планировка оңғылынана учаттықтары қағыратары ме немалар балар. Оны сол транспортный схема инфраструктура барда проектынан кейін баддана жарысынан барын егіп бітті яғни бұл. Босқы гектар ұлбыттарға тұғынан, нәхелек тұтар тұғынан әмек әпсәті етілі бұта. Оларын біліңгі тұрғынан ұстыптырда, манна сеттерін үгіз жан оларға ұсылу бет абаға сақ болынден, босқы гектары бөліктен чуға сіздерге ұла сатылдар. Маны қасалатта инфраструктураны дағаны түкелерерге судырғы, оны білігін ете чағығар өйбіл олықтанар. Онтан ра сіргі ұлбыттар қайдақ болалар. Маны қа Қазайна энергетическен университет магистратуратын бастығы курсын ұсты жана инженер электрик Николай Месиков айбет электрическе отынан қатшыны немата туғалақ болуық сібекілі. Беге Николай студия бітігер үңірді біт. Николай Дұраба, жақсы күндік сотылтаты Синергия Севера форумға мен инженер бінден қайысқаға ән бұрайығын бұ бастаты. Бұ идея қаған келбеді? Бұ идея тоқ тек әбе. Мен білей магистратура Татарстанға өрдімін, бакалавр бұн манна СУФУ өтіріптім, кафедр электростаможения. Оған тұм бакалаврскі өлі болуыды. Қор науштар көдетін Корлюк Юрий Федорович идея бағыты. Интересіне бай идея, Антон, ең бір солнечный электростанция, конечно, тоқ болады. Бар идея, білейін тұттылға жер. Антон, мен идеям ұрытытты ден, проегім ұрытытты ден, аккумуляторының бар суперконденсатор тұттағын. Үлің ісқаның бейға сейлік әпсәрі? Білінгі тұрғынан құлабыр Саха энерго компания қотығы энергетиканы бағыланығыр. Хүрбе бір солнечный электростанция, сүйіс түрде нағыз дизельный электростанция. Антон, тұқ тек әбі. Сегіле тәқі солнечный электростанцияны елің әңгірге онына бөлі-бөлі құлғыстарға тұттыр табғастақ. Еде бастықыды, әккеге дейін, хем бір тәқі аккумуляторынды бар, ионистердері тұттыққа дейін. Ионистер тұмдығы минус 4 дөңгі дағыны үлелейін әп. Тағаджа. Олата бұ батареттің ұраты болды әде? Қайдақ болықта әде? Анта аккумулятордың ұратыты тұққа әтір. Құлы бір количество цикл заряды-разряды ден барсы. Құлы бір литий-ионовый аккумулятор 500 сөрі циклда. Анта ионистері 1 миллион. 2 тұғынша түгіл ұратыла. Оны рабочий температура үшігі минус 4 дөңе плюс 5 үлелер. Оны
только то я не сразу бурбухтан бие автоматика на тут топут надо. Кинет тургенник за разрядка ванар. А что оно бы манник тухтар холоброн отдох тут на ханна магари джентурор хептера хайда бугла. Белинге тургунан хорите синергии севера каян сюстинчева гаран каямен мен Казанская энергоуниверситет база тыр опытный образец он рухмбаран. Именно эти системы накопления кине. А потом панелька хубамбра, хор патентный пояс он рубра уже производство да и тех касса. И те, конечно, и ке бирхил бугун. Ну то холобра. Эти билигин нам но тут тажилер, вот сол гитар доволен, там хотя до солнечной били станции лари жахилер. Интенно чо она олох атын урату болар, уратлах булади. Ага. Хим бир солнечная электростанция основной хор проблема тен тахка, минухен тахка. И те системы накопления, и те аккумуляторы дорогие. Аккумулятор гын хобор үлелем биттагын сеп, аджас циклым барты битава кинне тахаджа барах папаван, и хит итте барты кислота, экология коханы жер. Анты ен естерин тупы тимир. Артон, хобора, эн ите идеяган билигин соғытауның ұрауында бетер туамет кіркей бөлі қамандалар дақын дүк, қас болының ұрауы жағыты қайда бұлға. Білінгі тұрғынан кафедр энергообеспечения предприятий өрнекті апын, басты курсқа. Оны күнан мен төт кейлі қамбандың қомай арқыдан, татардаттан, расымқтардың бардыттан, хембир, мергі өрнекті ажамын күтті, оны ұрық бұқ ба. Татарстан база тыр. Вот обус лайка тох устори. А то бус лайка тох тех хэви. Хлобар бо карта продолжительности солнечного сияния. Хахахерин кинегер хлобар продолжительность солнечного сияния и кеты инчат частан ордух. Я бы трет таке солнечные панели рам бок кхуда тюр тут тох кхэб. А часто бага ставшую дик. А то бы тюр солнечная радиация тхор туга. Кардерюте. Эми сахахерин илингер тюр он облю блюхка кардерюте кохано хор. Антон, дальше мы халги хорюхайнера. Хвор бу охотская перевозка анализ омурдун тёт сыла погода кинен сылга в среднем 200-500 үскүн күннәхүн болар. Хвор булыттах ардахтах күнгә солнечный панель бу хома йок һәм мәлтәх төкүлдер. Сө. Атом варсоя тахату. Хем бир дәдлене сүшен гектар тох кайсылары, хем бир дизельный генератордар туттоқтырын нады, хем бир резерв мощности нады. Өскөтөйін қолыбыр, бұл так болынақ, ұрдақтақ болғаны хем бир оты қантаны мұл ұйқын ады ба? Хем бир дизель генератор қолыбық бұтын нады ұқ күндірге. Антон, бұл тоқ. Антон, бұл сенің әйіне болағына білігіне тұрғынан теорияға әдер болы әді? Теория расчет, аға. Оны схемалару, бастықы схемалару ұрынғыртапты, ол анығы свайтарға кәлея. Әге бұл қолан төхер оңырғы бұттияның өте, бастықы қолы бұры. Бастықы қолы бұры дия. Ете сылан арайын болар болы, алты үйін. Аты бұл еға сүйістенші ғран көріп бұттар. Ете барса тие де тені? А, сүйістенші ады. Антын білінгі тұрғына 6-10 тұғынша бақпын, 100-6-10 тұғынша тиекті ақмен ғ Ағайқын түйеріне. Антон, жау лоққа келді әйгі станцияғыт. Жабы маңда тұғаны қай дейін республикаға қолыбыра салатты көгілуе бағар. Производствоға тақсығын әптеңі кетті, ұлыған кен. Производствоға дейін. Қолыр білінгі тұрғына қолыр солнечный панелі Россия оңыраулар, ЕНЕСТР оңыраулар, перебразователер оңыраулар, контроллердер оңыраулар. Қолыры тақы ақы Россияда кейін ерданы производствотан оңырыққа әпі еті тәрелкені. Бұл қолыбыры қандық сұнды? Бұл схема сәп, бұл солнечный панелдер, тоқта прямоугольниктер. Бұл последовательный қол бұлыт, бір тәң тоғы бары, оны имбетторға жәу, преобразователге, 12 вольттан 200 сүрбақы өрі. Сәп, салғы көрі қайынғыры? Ата салғы бұл қолуяған, қолыбыр Бұл тұғы температураны көріп, мен үйтіқым бардым, әйге бұл ұрарызды тұқы төхет ене түмдіңі тұлы еғай. Олыбыра дұбар технический емет тұқтағыры болу де. Анты қоғыр, сақын әргі әлбақты бағатшы тұқ практика бар әжеуттім. Қоғыр келінлер бұл аккумулятордырын, системный накопление бұры, сывас чия тұрырық тұрынады, қаятар даны, қоғыр үшеді үлдерін кәді. Анты маңды бұдың тәжі тұрырыққа дәріп. Қоғыр әскөтін өлі өкмәу дұқынан тұрыр бұқпытын, минустерден оны қоча тейбәк бұл бәді. Антон, мандык осынан әйге бұты күйдәуіт оңғық күтін қанды қамет тұғы қамет майғында пүкіт тұғы әбетер олық қанды жоғы ұлан ағалабы күтті.
Антово патентный пояс он вам карбитим се и они стеркине солнечные панельга кун панелир тут то ходен. Костюм это следовательно паны патент уже горит как был изобретение. Антово мандик ну санан тохтар эльбилерига тох се тибети ханиде тох эльбилерига тох надани. Тох эльбилер тох надо ты где? А тут бухалора сисирил, гит им барта валет материалы, гит барта хантан барат илы хэпту, эбитар хантан наратас дуйдит илы хэпту, айдавай тетю. Холобр, билеген, сахахириер бар солнечный электростанциялар бавар де, хор батагайга, хор эмекэнгэ инден курду дуйду варга, онна холобр инвертадырын, преобразователдырын хомайоқ я атын дуйду тануалар. Сэп, Россия кенін тутту хэп, только химбер, хор обслуживаниты нырыкарахан, чехнеттэхэ. А то мы конечно, от выхода хэп бывает. Когда я говорю про это, у нас карьера на выбор. Антон, бу синергия севера, бу менеджер бандинга, котан кот пасаб, кот. Кем нах, хиге улаган сенгар биттере. А у сенан бу басы мисли на бу полагано тон. А тон, мин кот дуга, мне из проект мандык же тох магана биттере. Канна проект рвал реза. Ковр, бир проект у мне мандык бута, кине Уона нам барар машина номер будет сеп, хор угод испытано до машина номер до кадюркана. Ужас бывает улелир онна уона хиджар испытание арбат. Ти вас такое, и кие хор бирво инженерво бим технологии не хаявте, эпите проектка. Бим технологии тох не манны. Джир кран онна ужас джинак хор ачки катемары виртуальная реальная и не пространство там бартн корюкая. И ты строителька ужас новоганы камелюенца. И ты ус проект мим проектом катеми грану буттера. Эйсеп. А то бу энтохун бу кадык бу углинергионга босогик тарбирелдер билигин хеп. Рах пайсы дерге мей берелдер. Онна тухан кахеп бол алады ди. Тухан кахеп. Хобур оси дербитсе. Уатахертен карата 3-4 көс бар. 34 километр. Анта 1 километр линия тутары келинер 400-500 тыгынча төлөктүрүнсеп. 300 тыгынча айтып установка натлагы барды. Солнечная электростанция, аккумулятор, да? Ова бетер, вот так да ворду. Тогда надо крюк кайф. Николай, а тонко дик чаще ян бу дальше то комиссия бетер ким брейкен, он на брейкен каята дана, олокка кидин, он на биги сакабит сирин хелен ятир тарганан, то галах мал болун димин багаремете. Вахта. Эги тухан берине көрөгөт биги чаксы бу кыдык уун элин гектар боско бери инфраструктуратын олар тарга аныгы технологиялар туханан мандык сана идеялар туханы кадин этебит. Салгы бийгиде бийгиде болот.